Il était une fois une petite fille qui ne veut pas grandir. Elle aime les histoires pour les petits, les histoires qui font rire. Quand les autres lui parlent d'ogre et qu'ils la traitent de chochotte parce qu'elle n'aime pas les histoires qui font peur, elle laisse dire. Elle en connaît. Mais les siennes n'ont pas de couverture que l'on puisse refermer sur des mots. D'ailleurs, elles font tellement peur qu'on n'a pas le droit de les dire. Chut. Chaque soir, sa mère ouvre la porte à l'ogre. Chaque matin, la petite refait son lit. Chaque matin, la petite range sa chambre. Chaque matin, la petite se lave et frotte, frotte, frotte pour se sentir propre, pour effacer l'odeur de cet autre, les marques de ses dents sur son bras, les bleues empreintes de ses gros doigts, mourir chaque nuit et renaître au matin. Son copain, il sait pas, il est rigolo. Il aime bien se faire peur pour montrer combien il est fort, pour qu'elle l'admire. Ils rigolent bien tous les deux. Ils s'écrivent des histoires très chouettes avec des dragons, des princesses, de preux chevaliers pas toujours très futés. Ça fait du bien de jouer. Ils aiment bien chahuter, jouer à la bagarre. Il veut lui apprendre à se battre, à se défendre, même contre un ogre. Elle chancelle. En elle quelque chose comme un miroir s'est fissuré. L'illusion, le rêve et la peur s'engouffrent. La peur de ces nuits, toutes les nuits, elle la voit se refléter dans ses yeux. La vague d'horreur et de dégoût est en marche. Elle s'enfuit avant qu'elle n'atteigne leur amitié. Le petit n'a pas compris. Il croit que c'est de sa faute. Il a beau devenir très fort. Le petit garçon, désespéré par le départ de son ami, reste quelque part en lui. Elle court longtemps. Elle grandit. Chaque nuit, elle barricade la porte de sa chambre. Chaque matin, elle finit par s'endormir profondément, après des heures à lutter contre la fatigue, à peupler l'angoisse de chants, à se raconter des histoires romantiques pour se rappeler que c'est possible. Un jour, le long cauchemar va finir. Un soir, il la revoit. Son cœur bondit de joie. Et c'est alors qu'il voit la peur, l'ombre de l'agresseur ramper à sa suite, glisser le long des murs, sournoisement. Il taille sa plume d'oie blanche, et tandis que les derniers rayons du jour éclairent la vallée, il plante sa plume toute blanche entre les omoplates dégoulinantes de la flaque d'ombre, ogre, qui commençait à ramper sur les murs de la maison. Ainsi fait, il s'assoit. À la lueur d'une bougie, il écrit. Du sang d'ombre de l'ogre, il trace des mots antidotes à la terreur. Il recouvre la maison d'un chant d'amour pur comme une nuit d'été étoilée, de ces nuits que l'on passe dans les bras l'un de l'autre, bercés doucement dans le bonheur d'aimer. Au matin, enfin reposée, apaisée, elle ouvre sa porte et il est là,
endormi à ses pieds.